Dari mana itu? Es. Ya. Tapi ini nggak usah
aja ini yang habis nah. Nah, habis bubar aja, bubar kasihan abang banyak. Oh, lagi banyak kerja. Ya udah, ayo. Di luar aja. Lanjut kan. Ya, sini ya. Monitor 2 ya bang, tolong ya bang.
sini. Enggak sih, iya boleh. Boleh kan saya ngapak ya? Boleh kan? Ada sih aslinya smile tuh. Gak usah ya? Kakak tahu artwork bukannya ya? Ya. Boleh, boleh, boleh. Aku bantu melodinya. Iya, apa-apa. Iya, saya 105 aku nyamain kan. namain. Kasih Maya. Udah siap. Di Mayo. Gue pada genda atau gimana sih? Pada genda kan bareng sekali. Gitu. Tapi nunggu kita ini. Belum, belum. Ya, siap. Tuh, bentar Kak. Mereka pengumuman dulu. Ayo nama. Hindi panortor dan no. Udah. Ala naik pukota ma parmigota masuk ma prosesi.
lansia balga tutu. Sude lansia na adong di huriaon rap markur mahita. Sude mahita dohot na merasa usia lansia rap bergabung mahita. Endena balga tutu. Hurian dahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion ima minggu info kapit nomor 8. Jowon nama au. Nadienet sian pesalmen sia puluh sada 15 nama dok. Jowon nama au jadi alusaku maibana. Mangihuton tahun liturgi tanunga masuk behita tu minggu-minggu partinaonan ni Tuhan Yesus. Manang minggu-minggu pasion. Di suarahon minggu info kapitodo
asa tuhamu bau ni roha hita, alanunga ditubus debata hita sian burani dosai, alanita parhatopot matu debata, adorang somar soba hita tu ibana. Ale Tuhan, asima rakang jauh alak patosan. Laos di bagasan mingguta sadarion, tahala sodo paraheheon ni lansia di huria taon. Silehon-lehon ni debatado aka umur nagajang. Molo di paluas debatahita, madai ari-ari ningulu nagajang. Naeng ma manugu hita, lamar parbue na denggan ngoluta. Tiruan di hapor seaon, di parange, di hatomanon, maradopon sudut nauposo. Dang diabati umuri, ganup halak mangulahon na denggan. Dang diabati umur, ganup halak laumar parbue. Ido tema ni parheheon lansia dihita di bagasat taunon. Di ju laumar parbue. Di leo debata magugu, hahipason tusudi lansia ni huriaon. Tapangiar ma suara tamamuji debata, puji hamu Jehovah tutu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jowon na maaw, jala alusaku maibana, saidong anakku do ibana jupa hagugutan, paluaw kudo ibana, jalamar mulia ibana bainoku, sai pamahapok kudo ibana sarimatua,
martua dona hudul di pangodian di natumi buli, jalan namian di lingguman ni pargugo na suatu dosan, nama dok tu Jehovah, haporusaku, jala partano batu aku, debataku, marhapo satu hodoau, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata, amani saluhut para sinirohaon, nunga ditatapo hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, tu tangan ni pardosa, asa taunon na haleao doho siak ni bagi, sahat rodi hau pinarsilang. Saitu pahi hami marhite-hite asini roham. Asa margugu hami. Jala marbenget ni roha. Songon anak kaholongan ni roham. Diaka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Dohoto di parbadia. Marhiti-hiti hami. Amin. Hudul mahamu. Maredehida. Tangihon hamu mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik patuluhon dohot lapatana dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoturi dalana aihona uhumna dosogot akan namar sineang di goarna dia do lapatan ni Ondo, ikon dihadiari rohata debata, jala ikon holong rohata di badan. Asaunan hita holo mamurai manang, manolon manang, marai jaran manang mangasi mariti luar ni debata. Aidi nato lohor sakto ditang yang dohot ujian do sidohonon luar ni debata. Ido sahatna atong rap mangidugugu mahita siap Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say parugugui mahami, mangulahon na hobartu patikmi.
Amin. Marede mahita Roma tu Jesus. Tato poti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan. Para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon. Ro tujulu ni habangsa habadiyaumi. Manopoti jala menganggukon dosa nami. Macai jojot warsaki hami ho. Marhite-hite pikiran. Dohot hata. Dohot pabainan nami naruai. Haholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosot diri nami hubai kami, di bahini, tamadori masammu, jala uhumammu hami, tu hamatean saliling dililing nai. Alai nama porus mahami nuaeng
tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosanami saluhutna. Sayurupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dohot alani goarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosa. Satokid do hutadiko ko, alai papungu-pungoku mahomuse, marhite-hite asini roha godang, tagad di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko, alai marhite-hite dingkan basa saleleng-leleng na asyaku ho ninna jahoba sipaluaho hasa ngapo ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita naju pangau. Tangihon hamuma hatan ni debata turpuk epistel di hari mingguon tar surat di Ester bidu 5 ayat sada sahat rodi walu. Tole patuluarihon marpakyan harajauma si Ester jala jongjong di alaman parbagasan mardonokon jabu ni rajai todong ni jabu ni rajai tahe alai hudul di habangsa harajaon nai anggo rajai di bagasa jabu ni rajai todong ni pitu ni jabui. Jadi dumi da rajai sesta, jolman rajai, jong di alam, lomo marohani rajai mandida siesta, laus di surlukon rajai madu siesta, tukot harajaon serena di bagasan tanganna. Dumi di pajonok si Esterma, laos di jamama ujung ni tukot rajaoni. Dungi ninna rajaima tunasida, ahado na hurang diho ali Ester, jol mani raja, jala ahado na pinangido ni roham,
sahat rodi satongan ni harajau ni ikol lehono do itu ho. Alai ninna siesterma, molotung dengan di rohani rajai, sai Roma rajai rap dohot si hamar sadarion tu panggalangon na hupauli di bana. Dungi ninna rajai ma, harusilu ma dok kamu si Haman pasauton hata ni si Ester. Jadi dung ro rajai dohot si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester. Makuling marajai mandok tu si Ester. Dung sombu rohana minum manggur. Ahado na pinanghido ni rohana. Ikon rehonon doi tuho. Jala ahado si hol ni rohando di satonga ni rajaoni. Ikon pasautondo. Jadi ninna si Ester ma mangalusi pangiduaku dohot si hol ni rohaku odo. Mulasi rohani rajai maridahau. Jala molo dengan di rohani rajai. Mangalehon pangiduanku. Dohot pasunggu si hol ni rohaku. Sai Roma rajai rap dohot si Haman. Tu panggalangon na hapul nauli di nasida. Jadi marsogot ma bahenokku. Hambar tu hata ni rajai. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hata ni dibata jala naupiopsa. Amin. Marede hita sai martua do sudena. Tidako mahapor siyaw tay, songon na hinatidako ni dongata sa hapor siyawn, di sadok por tibion, rap mahita madok. Au por siya di dibata Jahoba, ido ama pargugo na suhatudusan, na tumopalangit dohotano. Au por siya di Jesus Kristus, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya to di parbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru nung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jahoba amanai pargugo na sohatu dosani di simay bana pa'y mamulak sugot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au por siya dito di parbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasasan ni dosa, dohot di hatay na madok, mulak mangulu dusudang ni halak na mate,
doh dihangoluan nasora sudah. Amin. Kor sian aka opung doli opung boru lansia dungiano dihuduti inahana dihuduti muse tu pokal grup. Kor inahana